Ken themcik, kong honna dan ci ciang tua themkhat gen ing aw. In ka gen nop a bang om hiam cih leh, i kim i pam ah tun ken February 18, February kha in ah Sente uniform silh galkap tangial pen uniform silh lo security na Kawlgam ah maw, amau i interest, amau i sipuai, amau i van le nate kem ding a lut tangial. Tua pen bang hang hiam cih leh, lam khat pan a baih in gen leng Min Aung Hlaing in ah Sente mai et nuam masa lo hi ta leh, a nunung ciang pen a deih loh penpen mah, a inn tual ah Sente mah a tunga gentehna-in, tainta teng a panpihpih Sente mah hi, Tangte khong, Kokangte khong, thau hoih nono a pia Sente mah hi a cihcih kawm mah vua. A tawpna taina ding om tuan lo, Russia le Sen bek mai cianga. Tua teng tua tun Sente, hi Kyaukphyu le Kunming kikal a kizopna, sipuai kizopna khempeuh amau pen suak taktak a maw, uniform silh lo sa galkapte lut cih khong. Tua lo a dang khat a i ngaihsut ding pen, tu dong a awngmin nai lo Kaladan project pen i theihsa hi na, North East a kici India pen landlock ci a i gengen hi na, landlock cih cianga tuipi tawh kizom kha lo cihna hi na. North East landlock tuipi tawh kizom kha lo gamah million 45 om in tua lakah million 31 pen Assam te hi in, hih Assam te en ding hi leng a biakna uh pen a langkhat dek Muslim hi na, a langkhat tang dek Hindu hi cih bang hi na. Tua lo gen a Nagaland hi leh Christian hi na, Mizoram hi leh Christian hi na, Meghalaya maw bang maw hia, Shillong kim zong Christian gige, state thum bang Christian hi na, amau pen minority hong suak in. Cinopna North East pen diverse ethnic cia a kiciamteh pen 200 bang a pha hi in. Tua sungah Assam Rifle khutnuai a om hi na, tuate sipuai khempeuh a lametna pi uh pen tuipi tawh kizopna nei lo lo mahmah uh in, hun beisa ciangciang pen Chittagong Bangladesh Chittagong khawng a, a kizom kei uh hi na, tua zong pen Dhaka khawng va tuak suk kei na, hua Sikkim lam khawng va pai kei na, Highway 270 ci khawng va tawn kha uh ahih cianga tua pen sipuai ding economic a hoih lo ahih cianga tua hanga tun Sittwe le Sittwe ah, Kyauktaw ah, Paletwa, Zorinpui ah, Aizawl ah nasa taka tua a bawl uh. Tua huhau in Mizoram in ahi zong Chin Pyine bang pen North East ah lut ek leng cihna dang ciang ngaihsun uh. Tua banah Meitei ten zong MLS kici hiam aw, MLA zaw hiam aw, Meitei ten zong 60 bang a neihna sung uah a huampi a super majority, 40, law 39, 40 bang pen Meitei ahihna tawh kizui in ah Meitei Manipur nuai-ah Kali Kabaw khawng a la nuam uh hi ve. Tua hi ciah buaina a om ciang pen i nam pen i hun a kul veve. Nam buai om lo hi, tawlan ci hi, a cici honkhat ten tun bil a puak nai tam. Nam buai kei na ci uh leh, Kali Kabaw Zogam hi i cihcih laitakin Meitei ten ko a hi ci nuam zel. Chin Pyine pen Zogam hi i cih nopnop laitakin North East te sipuai vei man maw, a tuamtuam hang maw thei khang. Bangladesh te khawng in Arakan te khawng zahtak peh kei pian ta in, North East in zong pen Sen zahtakna tawh Arakan khawng peuh zahtak pian hauhau kei ta cih khawng. Tua teng i ngaihsut ding tuni a, i ngaihsut ding lakah zong pa dingin ngaihsun ing in. In ka gen nop tua pen thu kong hong dan hi in cin. Tuate pawl zong i lungngaih ding, tua dan i ngaihsut teh tua hi leh ei nam neute pen self defense, India kam in hi leh private defense kici na. Hi US khawng hi leh tamzaw state tuamtuam ah stand your own ground kici maw. Na dinna khe kipa din kul. Bang hang hiam cih leh ei Zomite pen ei nek ding, ei nek tang khawng itna thukhual lo dan khat ah i veng i pamte kipia kha pahpah in maw. Tua pen i sin kik kul ta in ah, i mun i mual pen i kep a kul lua. Pawlkhat in ah Australia khawng panin ah ka lawm ka it mahmah ka siate ci khawng zong ka mal uh ka za ngei pen, Zomite mun le mual khawng tawh buai dihdih ci-in. Tua bel ken bel a sang zo lo maw. Mun le mual tawh buai na cih leh na inn mun, na lo gam pen sum kipia het lo in ah na galte tengsak leteh, tua ciang nang pen lamgei ah va lut phot leteh, tua mun ciang mun le mual tawh buai pen a mihing i nungsang a kibuai ding mah. Gentehna in sanggam u le naute khawng si in ah phamawh kei a ci khawng na om khak uh leh, na zi na ta ding in ah a tan ding kituat leh teh a nat dan. Tua pen galte in ah i kim i pam ah siah tung siah phei hong kai cih pen Zomite a dingin bilpuak huai sam hi lo hiam cih tua ciang thu kong hon nan gen nuam ing.